Sadag. Napalabas, kinumprunta ni Don Fausto ni Misty, apaman ang nakasangpet daytoy, maipapan iti nabuya na iti video, apan ang kabil ni Misty ken ni Laika iti mall. Sa napulos ang nakasao ti balasang, gaputan adlaw na tinaidumduma apong tot ti amana. Iti sabal ni Abangir, dinayaw ni Don Amado ni Albert nga anak na, gapo iti kinatured daytoy anang isawang iti inana nga ay ayaten na ni Laika. Kabayatan na, plano ni Don Fausto nga urnusen ti amin tapno marisuten dagiti parikot na. Itagagayam, denggen nyo tituloy, tinobela tayo anapauluan. Sadag. Nabaybayak itinabayag a panawan ni Laika nga anak ko. Takasano, jakmut ngamin amo anaadaan kami iti anak, iti daydi Salome. Nunamwak la kuma iti anasapsapa. Naramid ko kumatirumbang. Ngam kalaat mat ngamin ang nagpukaw iti ni Salome. Ket jak amon no napanan na. Nuamok la kuma iti ti kasasaad na. Naramid ko matirumbang. Ket awan ko matiparikot ita. Agam saanen arumbang nga isidir ko ti amin iti daydi Salome. Nangruna ka... makadlawak Itay payla asumursurot ti kotse nga adda iti malikodak. Delikado. Amangan naman nagdakdakes dagiti nakalugan tita. Katnuan niya pa iti aramideng da kanyak. Nasken nga agalerto sana rumbeng nga agdanagak. Nakarkaro ngamin amatarantaak no agdanagak. Iparpartak ko basit ti taray ti lugan ko. Ket agdiretso ak iti kasitgan a presinto. Saan pa'y arimwar ni Mama iti selitmi, iho? Papa. Jaga muno anya talaga ti plan-planwan na. Jak masirok. Among matan dya inam. Papa. Ngam sa nabale. Ikaguma kapaliwan. Sa bali ngamin ti madmadlaw ko kan ko anakad. Ngam sigurado mo't adumakkel ti susik yo, Papa. Sa nabalen. Ti importante kat malapdak ni Mamam iti anyaman amadi apanggap na. Narigat no panuinuyak latan nga garamid iti madi. Papa. Patsak ang maurnos ti anyaman asusik mi iti inam. Ngam ti anyaman adakas ang maaramid na, kat saan ton apulos ang may babawi. Agpaiso day ta, Papa. Iso ti anyaman adakas ang panggapan na, tinasken na malapdan. Narigat no adakit di maagrabyado na, iti anyaman apampanunutan na. Balasang ko, nakaluto ka din iti pagarmusaran. Uwan na si Mang. Alangarudan, tagi da sarakon. Ay sigurado ang mabisinan da senyor. Tulungan ka, Nana. Sige nga rod, tapno na dardaras. Ay narigat, ang mga numaong tantano di tapay laagi dasar iti pagarmusaran. Sige nga, Rod, Nana. Tapno na dardaras. Agtinulong talaan yan. Talaga asa na kayat ni Caridad ti rumwar iti selitmi. Itay pa'y lang nga padpadaanak. Ngam di... Ni Fausto. Hello, Panyero. Panyero, adak ita dito'y presinto. Presinto? Apay, Panyero. Anya tinapasamakan ka? Nadlaw ko nga damang sursurot kanya. Iswa nagdiretso ak dito'y presinto. Anya? Day tati agpaiso, Panyero. O sige, urayan nak dita. Umayak itamit laeng. Anya tinapasamak dan. Nakadlaw ni Sir Fausto.
Isu akapilitan asimina akon. Anya? Pasensyakan, misti. Ngam narigat no jak lumiklik. Amangan no mabistunak ni Don Fausto. Ngam panagkunak, husto ka. Napatag ko matipapanan ni papam, no dinak na bisto amang sursurot kinkwana. Panagkunam. Amo na nga taasi ka tinang surot kan ko na. Saan mo't siguro? Tasabali ako tsiti naramat ko. Naimbaglaangan. Ti importante, nadlaw ko nga adda talaga ti sabali apang panggapan ni papam. Iso na lang ta saan tapay nga amo, no anya day ta. Kala at matapimanaw ni Senyor Amado na nasimang. Wen nga rod, di pa'y nagarmusar. Kasano nga rodan? Nakitak arimwaren iti silid na ni Albert. Nilaangan Senyora Caridad ti urayan tayo. Apay numapan ko laangan tuktukan iti siledda. Anya, anya kakadilay ka. Saan mo nga aramidan dayta? Amang ano anya pa'y ti mapasamak. Ha? Amumet anapudot ti daranakan ka. Amang ano anya pa'y ti aramidan na numakita na ka. Iso adito'y kalatan. Saan arumbang nga dadakas sa mapasamakkan ka? Di mo lang ka din nakita no anya ti plate number day ja kotse. Dayta nga rod kat panyero. Di ako naimano itay. Tatiadda iti panunot ko, kat makapanak iti kasit ka na presinto. Tapno makapagkidawak iti tulong. Panyero, Nakadlaw siguro day jay iso alimiklikan. Di na kon sinurot pa, di asidega kon iti presinto. itala nga napasamak day ta. Isumuti ko na kadag iti pulis. Iso a posible ka no akakompetensya iti negosyo day jay. Anya? Day tate ko nada. Hanggang siyempre, mangisayang kat na pa iti investigasyon, panyero. Sapay la ko mga rod tamat trace no asin day jay. Kanuan niya talaga ti panggap na ken ka. Ayan nga taytan ni Papa. At dapay lang nga tayo jay presinto. Diyak kayat nga awagan. Tapno marik na nasakit tinakam ko. Gapo iti pa ng komprontar na kanya. Gapo lang ang iti day jay alay ka. Talaga nga aging gayta. Nasakit tinakam ko. Diyak magustuhan ti panang isakit na iti babaw ng dati ta Caridad. Misti! Oh, apay dan? Nakaala kon iti impormasyon, may papan iti report ni papam. Iti napanan na apresento. Kat? Anya ti damang? Sigun iti report, di na kanuam mo, no asino tinadlaw na anang surot kinkwana. Kundi namit na amuan, no anya ti plate number tilugan. Naimbaglaangan. Wen nga rod. Oray siyak. Nakaangsak mo't iti nalukay. Ta saan gayam nga amo ni papam, no asino tinang surot kinkwana. Amangan mat no ni Misty tinang surot ken ka, panyero. Anya, Napanunot ko lang day ta. Saan ko apapapasulan ni Misty? hanggang apay kuma. Anya ti amo mo. Amangan no gapo iti panang kumprontar mo ken kuana, may papan iti video. Imbagak mo't ngaminan ken ka, panyero. Naskan nga ganad ka. Ininot. Ngam panagkunak at di mo nalapdan ti bagim. Iso akin kumprontar mo di anak mo. Aklunag. Kasta talaga tinapasamak, panyero. Kunakon kat. Amangan no ad-adda na nagatap dayjay kat sinurot na ka. Sa balimat ako tse tinasiputak, anang surot kanya, panyero. Day talang tayan ti adat na. Saan ta masigurado no isong agpaiso. Nabayag sakit din adi kay nagsarsarita kan ni Albert, iha. Makumikom ni Albert kadagiti negosyo yun, tita. Iha, siya kon ti mangibagbagakan ka. Masansan ni Albert dito'y balaya. Anya?
Dayta ti agpaiso. Pasaray mapanlaangan iti opisina, no daytay adanas kan nga aramidan na. Ngam no awan, adalaang dito'y balaya. Tita Caridad, Numadaan ka iti waya, umay kalaang dito'y. saan pa'y siguro nga ita, tita? Namruna kat amoy yung mata nakapungtot ni Papa. Gapoy tinakita na iti internet apa ng kabel ko kinilay ka. Dayjay kit din a babae iti makagapo? Di mo itulog, iha. Tita Caridad, Siyakon ti mangibagbagakan ka. Saan a mabalin na dayjay laang alay ka ti agbalin atubang? Iso nawaya ka nga umay dito'y balaya. Siyak ti makaamokan ka. Di pa rin mo ni mama iti siladdakan ni papa? Saan pa'y barok? Nana si mang. Maamak kami mat kanilay ka amapan mang tuktok ijay silid da kan ni papam. Nang runa kat saan mat ama ilimod kada kami, nga adda saan anasaya at ama paspasamak ita. Adda susik da kan ni papam. Uwan kayam. Naibaga ka din ni papa, no papanan na. Saan, iho? Kala at latan arimwar itay. Nagdardaras. Apay nga ta. Jak mo. Siguro, ada na patag papanan na. Siguro Saan mo basta rumwar ni senyor no awan tinapatag apapanan na? Ang amangan no agsublimot laang dayjay, barok. Sa bagay. Sana balin na si mang. Kasaritak tulaan ni papa apaman nga agsubli dito eh. Kaya't ko maamuan, noon niya tiin na si kaso na. Anya iti panagkunamdan. Adakin ka dayta, Misty. Amkak ngamin. Nga amangan numarubruban iti pungtot kanyak ni papa. Nubilang taadamanen maaramid ko iti dayjay alay ka. Apay ngamin anadag senterik nam kanilay ka. Saanan anasken adamagampay laang kanyak dayta. Misty? Nalaing ngamin a pumapel dayjay alay ka. Sakit nadnad lang. Ayas asidag na tibagi na kin ni Albert. Maawata kon. Agimon ka kinkwa na. Kasta ka di. Anya? Ha? Saan dan? Anya kumaaga po nga agimo na kenkwa na. Misty? Saan akas kenkwa na laang tipagimunak? Anya ngay kumamat ti panakal dayjay ababaonan? Iso asaan apod na day tanga atap mo, Dan. Kasayaatan siguro. No patgak tikid daw ni Tita Caridad. Napanan ni Misty. Addan sa saritaan da ni Doña Caridad, Sir Fausto. Anya. Kasta ti amok, sir. Amang ano niya manan ti aramidan da. Ha? Jak itulok nga garamid damanan iti pakaibabainan ti anak ko. Agbalatak ngamin kanyak ti anyaman amadi nga aramiden na. Nasaya at tain may ka, balasang ko. Tita Caridad. Ulitak, saan amabalin at ibabaonan milaang timanglapod kan ka nga umay dito'y balay, Misty. Sige, tita. Sikat mo. Saan ka abaybayan? Agyaman nak, tita. Amok matket di dayta. Mabit lang tay nakayaban ni Albert. Ha? Oh, apay iha. Ada ka di pariko? Amangan no di ka manan akin na awatan. Misty, patyak nga amom ti aramidam. Iso nga awan lakit di timadi ama pasamak. Amom ka da talaga kayat ka kumakasarita. Ngam linaplapdak ti bagik. Albert? Ngam nasaya at mat. Tasi ka na mismo ti imay dito'y balay. Anya nga min ti kayat mo nga ibaga kanya.
Anya launay ti basol ken kanilay ka. Ha? Namuwak ti napasamak. Anya ti makagapo. Apay a kinabil mo nilay ka. Itala ang kita ta, Albert. Nga maipapanpay iti dayta, ti kayat mo apagsaritaan ta. Gapo tarumbang lang ang mapagsaritaan dayta. Ha? Saan anasaya ti kasdi nga inaramid mo kanilay ka? Kinabil mo kit din ngawan mo ti gapgapo na. Kat tinaalas a kitaan. Iti pa'y kaaduan ti tao tinang kabilam ken kuana. Ibagaman kanyak ti agpayso, Albert. Apay aya nga isakit mo launay dayjay alay ka. Anya ti isungbat ni Albert ken ni Misty. Gagayem, di uliwayan adenggen, ti tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Sadag. Napalabas, kaya't nga si kaswan ni Don Fausto ti amin, tapno maipay na matipagrebengan na kani Laika aputot na. Idinadlaw na nga adda kotse amang sursurot ken kuana. Nagdanag ti Don, isu a nagdiretso iti presinto. Iti sabali a bangir, napanunot met ni Doña Caridad, arumbengla amaya sideg namanen ni Misty ken ni Albert. Tapno matuloy metlaeng ti pagayatanda, ani Albert ti makatuluyan ni Misty. Iti kada ni Misty iti balay da Albert. Naikanda iti gundaway ngagsarita. Itagagayem, denggen nyo ti tuloy, tinubela tayo anapaulwan. Sadag! Nasaya at man. Tasi ka na mismo ti imay dito balay. Anya nga minti kayat mo nga ibaga kanyak, Albert. Anya launay ti basol ken kanilay ka. Ha? Namuwak ti napasama. Anya ti makagapo. Apay a kinabil mo nilay ka. Itala ang nga kita ta, Albert. Nga maipapanpay iti dayta, ti kayat mo apagsaritaan ta. Gapo tarumbang lang ang mapagsaritaan dayta. Ha? Saan anasaya ti kasdi nga inaramid mo kanilay ka? Kinabil mo kit din nga awan ti gapuna. Kat tinaalas pa'y akitaan. Iti kaaduan ti tao tinang kabilam ken kuana. Ibagaman kanyak ti agpayso, Albert. Apay nga isakit mo launay dayjay alay ka. Isakit ko. Gaputawan mo tapulos ti gaway na. Ngam kanayon nga iroroman mo. Saan ko apasakitan nilay ka no awan ti basol na? Sa anak amaag, tapno agarami dakket din iti pakaibabainak nga awan matgap-gapo na. Nalawag tinabuyak iti video. Kinabil mo latan nilay ka nga awan ti gap-gapo na. Saan ang kompleto di video anabuyam? Iso adinak kumamat kad ngan latan. Imposible. Awan ti panagtalik ko ken ka, Misty. Anya? Kat da ito ti tandaan. Awan ti karbengam amang pasakit kanilay ka. Iso aday jay kuman ti maudi. Tano maulit pa'y. Siya ko na mismo ti makalaban mo. Anya tinapasamak, iha. Isakit launay ni Albert ti babaunay niya, tita Caridad. Anya. Dayta ti agpayso, tita. Agasam, ta sinidirnakit din ni Albert gapula ang itinapasamak ijay mall. Dayjay manon ang Laika. Sa bali ti madlaw ko kin ni Albert, tita Caridad. Ha? Nalaos ti panangisakit na iti babaunan niyo. Akas lakit din. Anya, iha. Awan, tita. Kasayatan siguro no agpakada ako na. Diyak maaklon nga ad-adda nga isakit ni Albert ti babaunan niyo ngam siyak.
Jaglakit di itulok nga agaramid manan iti sana nasayaat ni Misty. Kang runaan ti amin. Jak itulok apasakitan namanan ti anak ko. Nasken asurutak iji balay da amado. Kat no pinagaramidan namanan iti saan anasayaat ni Laika. Makaamuditan. Ibagakon ti pudno no kasapulan. Ay, kaasimat ni Laika nga anak ko. No, ha? Tilugan ni Misty Dayjay. Jaklakit ti agbidot. Agdiretso aklatan iti ayan da amado. Tamangan no adda madi nga inaramid ijay ni Misty. Apay kumaan nilay ka ti pagpupudutam. Di ka makibiyang, amado. Rumbang kumaalapdam di anak mo iti kalukwan amarikrik nana, iti babaonan tayo. Sana kasta nga isakit mo kit din. Naglabas ang dagiti gundaway apilpilitak ni Albert ang mga yat kini Misty. Ano niya? Nalpas ko na kinasarita ni Albert. Imbaga kon kankwana adya kon pakibiyangan no may papan iti personal ariknana. Anya? Itulok mo nga rod, aday jay ababaunan, ti ayatan na? Saan la basta babaunan ni Laika? Nakaadalan. Nakaadal! Gapo kada tayo! Karidad. No saan aga po iti panang tulong kankwana ni Albert? Sana makaadal day jay ama mirmiraut. Nakikidang akon. Jakon pakibiyangan ni Albert no may papan ni Tirik Nana. No kasta ti desisyon mo. Saan kanyak? Jak itulok amay salaang ababaunan ti ayatan ni Albert. Amangan no nagsubli ni Misty. Ditakan, tainak amuan no ni Misty dayjay. Kapampanaw laang ni Senyorita Misty. Hanggang si marunumot den adagos ti amana. Nana, Ay, nakabutbutang ti mapaspasamak ita, Laika. sa anak ama-amak, Nana. Anya ka kadi? Dayto ti agpaiso. Nakasaganak amang saranget itinoan nyaman ang mapasamak. Ay, di ka agsa o iti kasta. Tano pasakitan da ka. Siyak ti kang runaan nga apektado. Nana, Diyak kayat asika ti pagpapasanda, balasang ko. agyaman nakiti pa nang isakit yung kanya. Laika, Iso adi kay agdanag. Ikagumaak ti lumiklik iti anyaman a pagpungtutan da kanya. Ngamin, jak kayat nga agdanag kayumat, Nana si Mang. Awan ti madi nga inaramid dito ni Misty Paniero. Ngamin, inunaanan ni Albert. Amo ka pinilit ni Caridad a kasarita ni Albert ni Misty. Ngam nadlaw ko asabali tinagturungan ti amin. Nang runa, kat makapungpungtot ni Misty apimanaw. Kunaklakit din. Kinapudno na, Panyero. Nasabat ko tilugan ni Misty. Kasta una ti panagmaneho na, tain siwat tilugan na. Iswa nakarkaron nga impagarop ko nga mga dadakas nga inaramid na ditoy. Paniero, Kat kumusta ni Laika? awan ti rumbang nga pagdanagam kan kwa na, Paniero. Agyaman akno kasta, Panyero. Di kagdanag. Talaga nga aramid akong ti amin. Iti kasta, marisutan ti parikot. Ket saan nga agbanag ang nakakaasi ni Laika. Amom kadi asikati makagapo amin dagitoy ama paspasamak ita. Senyora, Ayop ka! No amokla kastoy gayam ti isang bay mo iti pamilya. Jakla ko man nasyan kan kaide. Gapukan ka. Saan kami ngagkikinaawatan asa nga pamilya? Sikati makagapo amin dagiti mapaspasamak kita.
Pakawanandak no anyaman ti basol ko, senyora. Di ka agin sisingpat, danga! Uray anya ti aramidam. Saan na mabaliwan pa'y ti gurakan ka. Agtali na ud akagura ka. Agingkat ingkana. Senyora, Kat agalwan ka kanyak. Iti kanito amay kanak iti kuntaway. Pagbabawyam no apay anagam amuta. Yakla kumanap-napan ijay. Agbabawi akdan. Saan la kuman? Amom, siyak ti masaksakitan. Numakit kita ka akasta, Misty. Ha? Jak maaklon amakit kita ka masaksakitan. Kasla masugat ti puso. Ngam awan ti maaramidak. Tajak met mabaling nga iparit ti kayat mong aramiden. Saan man at tila ibagbagam kanyak dan? Agpay so ti ibagbagak, Misty. Ngam anya nga rod. Saan kamot amabalin alapdan? Ngamin. Jak mabalin abaliwan ti marikriknam. Dan, pangasim. Di nakita ni iti kasta. Misty, Umdasan tinaibagam kanyak. Naksayanan ti pudot ti ulok nga oray kaskasano. Nalawag apang tamanen ti imbaganakan ka, balasang ko. Nana, No apay met ngamin ang nagbaliw ti panggedeng mo. Kasayaatan ko man no intuloy mo ti pimanaw, idi nagpakada ka. Jack ammo, no anya ti na magbaliw iti panunot mo. Ang uray anya pa'y dayta, Jack ayunan. Nana, Ngamin, ad-adda amadanaganak ita. Ala, dito'y kalaeng, tasya kung ti makaamo ang mga sikaso kada senyor, kan ni Don Fausto asa nga ili na. no amumla ko ma, nana si Mang. Sika ti makagapuno apay ang nagbaliw ti panunot ko. Jak itulok asika ti agbanag akaasi. Tanalawag ti impang takanyak ni Senyora Caridad. Sika ti pagipapasan na itiluksaw na no patuluyok ti pumanaw. Kabaulak alapdan ti marikriknak. Ngamjak kabaulan no si kakit din ti agsagrap iti rumbang kuma asagrapag. Diya ko nagbayag, Panyero. Ang mga noan niya man ti panunutan ni Caridad no mabayag anak ditoy. Panyero, pasensya ka lang kuman iti inaramid ni Albert kini Misty. Panyero, napagsaritaan tan ti maipapan iti daytoy abanag. Panyero, Agpadata ang mga aramid iti amin. Tapno maurnos ti parikot. Tilangkid daw ko. Sapay la ko mata maurnos ti amin. Sakbay ang may butak-tak ti pudpud no akin na tao ni Laika. Ngamin, jak kayat ang nakarkaro ama eskandalo tinaulimak a panagbiag na. Ti ammom siguro kadyak na siputan ti panagsarsari tayo adwa kan ni Fausto. Ha? Nakitak ti masansan a panagin narasa asyo adwa. Indikasyon nga adda ilimlimad yun. makamukan niya ti panunutem. Bastawan ti madingar aramidan mi. Ngata? Dahita ti agbayso. Ngemkas iti nakunag. Makamukan wanyaman ti kayat mo a panunuten. Maamwak to matlaang no anya ti pudno. Caridad. Sana ka maag, amado. No ti ammom kat jak mas daaw. Nagbidot ka.
Iso alalaingan nyo kan ni Fausto ti agilimad. Tapno saan kayo amabisto? Nadlaw ko iti jar ni Misti Itay. Imukuokken kwa na dagiti imbagak. Jay maag a babae. Madlaw amat matnagan tirik na kanyak. Saan nakamanal? Tapno jak marik na. Panagkunak awanin ti panagayat na ni Albert. Ngempray ti ad-adda asumken arik nana. Di na maaklon asaanin akayat ni Albert. Isu nga uray amunan a mismo iti bagina. Adi na mutin ay ayatan ni Albert. Pagparparangan na lata akayat na pay. Tapno makabalis lang. Talaga nga umay ayonan kanyak ti gundaway. Makumikom ni Misti iti panagibalis na. At damit pa kakumikuman ni Don Fausto nga mana. Isu ano wayaak amang ipatungpal iti amin a planok. Aging gang agpaligi ak. Jak magustuhan ti kasta panangkit-kitam kanyak, Simang. Senyora? Agpapada kayo amin. Amok. Kon di naranak, gapo iti gurak iti padam ababaonan. Saan kayo kumangaagungat, senyora? Ang aramidan mimot kan nilay ka ti amin. Ammo mimot ti pagluglugaran mi. Ang apay Sumarteng ka! Jak imbagakan ka nga ikalintagam ti kasasadyok kanilay ka. Senyora. Agyaman kakit di tanabayag kanditoy. Ipagpagapuklangan iti kabayagan ti serbisyom. Iso mapasensyaan kapailaang. Ngam adda pagpatingkaan ti pasensya, Simang. Iso atan angam ti karaw mo. Titignay mo. Di kaglablabas, tapno sana si kati agbanag at dakos. Pasensya kayon, senyora. Kasta kayo matakanayon kat. No adda madilaw nga arami jo, kanayon kayo nga akid daw iti pasensya. Ngamday to iti tandaanam, Simang. Saan nga iti amin akan ito? Kat ayunan na kayo tinapintas agkasat. Dumtagtumat lang ti kanito. Amay kanak iti gundaway. Kat no dumtang dayta, siguradwa kada kayo. Ako kwakto, ti maudi apagkaak. Anya ti kayat apagparangan ni Doña Caridad. Gagayan, di uliwayan adenggan, ti tuloy, ti nobela tayo anapauluan. Sadag. Insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria, ken itimat direksyon June Rebutazo. Musika ken computer recording technician Mark Molag. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y ngestasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.